Ok, tenemos aquí esto, acá esta parte, esta tuerca aquí y Ese aparatico que se le cambió se llama el portacuadrante. portacuadrante. Porfa, agárramelo aquí, atrás. Es donde se descansa el cuadrante, pues. Ajá. Y aquí está el cambio, ¿no? Este va aquí y yo después filmo la otra parte. Este va así, ¿verdad? Sí. Listo. Claro, aquí. entonces mire, eso y lleva. ese lleva este cosito. Claro, pero fíjate. Yo voy a dar una ajustadita. O sea, no voy a apretarlo, sino simplemente hasta donde yo. Ahí, ahora afloja el otro. Sí. Este. Ah, ya entiendo lo que usted me decía. Claro, la tuerca quedó ahí. La tuerca quedó ahí para que no se dañara. Ahora entonces yo lo agarro de acá con la mano y debe salir aquella. No, Sí, claro, no es tan sí. fácil. O sea, lo agarras, pero así. No, sí, yo creo que tiene que salir. Si no lo apretaste mucho, No, no lo apreté. pero no tienes fuerza. Ay, ya aquí en mi mano. Wow. No es preferible que haga esto, mire, pero en la esquinita donde está metálico. Ahí. Sacamos el tornillo. ¿Ahí salió? Sí. ¿O salió cuál? Salió ese. Claro. No, el tornillo. No, no importa. Sácalo y ya voy a poner la pausa a esto. Sácalo porque entonces hay que poner video. Aquí quitamos ya esta tuerca. Esto va aquí. ¿Valentina estaba aquí, no? Sí, ahí está. Y esto va aquí. Es sin lo plateado de arriba. Porque eso va por fuera, claro. Ahí está, esto se coloca aquí. Y ahora vamos a ver cómo se instala ya. Ok, aquí ponemos la tuerca con el ventilador. Aquí. Yo la tengo aquí y está del otro lado apretándose. O estamos aflojando, hay que apretarlo. ¿Está aflojando? No, ahí está. Perfecto, no necesita ser apretado durísimo, no. Listo, suficiente. Y esto va acá en el fondo. Apretando esto aquí. Ya en el fondo se ven, sí, allá se ve. Esto en forma de cruz. En forma cruzada. Una forma cruzada. Ya. Esta es de no sé de cuánto, chiquitica. Ok. Esta parte es importante porque es aquí donde viene la tapita elegante. Ajá. Y qué elegante. Esto solamente para a favor mío. Para una próxima vez. Allí. Y el cuadrante. Listo. No es tan difícil, solo que hay que tener las herramientas para alcanzar los tornillos como esta. Sin este. Y ahora este, ¿cómo lo apretamos? No tengo. Ah, por acá hay una pequeña. Justamente de ese tamaño, creo. Esta. Una. No, voy grande. No, esa es la más pequeña, creo que tengo. Bueno, busquemos el cuadrante mientras. Ok, como no tenemos la llave para esto, la parte de atrás de la copa calza perfecto. Y esta es una número 6 milímetros. ¿Dónde están los 6 milímetros aquí? Japan 6 milímetros, aquí está.
Esto encaja así al revés, pero con esta llave Allen de número 6 milímetros la metemos acá y obtenemos una llave. Ya saben. Ajá, tú la tienes por detrás. Sí, yo con un trapo agarro la perola. Agárralo un momentico. Ahí, por la parte de atrás en el ventilador. Y le damos aquí y ya quedó apretado. Sí, o sea, Llegó al final. Y ahora viene prueba, fijo. solamente aquí colocar la turbina y la carcasa de la turbina y la tapa trasera. La carcasa de la turbina sirve para que el ventilador funcione y los cables no se enreden en el ventilador. Bueno, ya quedó instalada la carcasa de la turbina, no roza con nada. Aquí. Espero que no. Ay, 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 ¿qué estoy haciendo? Ok, ahí. Escuché. Ah, perfecto, no está rozando con nada. Y ahora colocamos la tapa. La tapa va a agarrar. La tapa va a agarrar la tapa de la turbina. Y listo. Ahora le ponemos las paticas. Y ha quedado arreglado. ¿Qué nos duramos? 20 minutos. 20 minutos, sí. Como 20 minutos. Y eso porque estaba muy duro el dado que está interno. Estaba muy duro. Este sí no cabe aquí. Ese es un cuarto, si no estoy mal. Vamos a buscarla No, aquí. Bueno, ya pusimos la tapa con esta cosa de número 7. 7 milímetros cabe aquí. En esta tipo Oster. Bueno, ya está conecta ya. Conectada, ok. Ya está conectada. Y vamos a ver. ¡Oh! Listo. Esto gira como un avión. Como un avión con las alas rotas.